Хьайли. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت، بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Сурату Таквир. Таквир аьлла долчу суратан тафсир деш хьадогӀуш дара вай. Таквир бохург ду, цхьа хӀума хьарчдар бохург ду-кх иза. Окха суратан цӀе окху чохь и Таквир, иза вай, ва иза шамсу куввират, малха оцу дийнахь хьарчабина, хьарчича, тӀе кхоьллича. Аьлла цу чохь деана долу дош Таквир. Цхьаболчара иза шамсу куввират аьлла окхунца цӀе ю аьлла. ХӀара сурата Маккахь доьссина ду. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаша хӀиджрат далале. Маккахь доьссина хилар тӀехь Ӏеламнехан барт хилла. Тафсир охӀлун. Окху сурат чохь дуьйцург хӀун ду аьлча, къематден хьолаш, къематдийнахь хир йолу халонаш йовзийтар, и коьрта Ӏалашо ю окху суратан. Шайна Ибн Ӏумарца дийцина хьадис ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من سره أن ينظر إلى يوم القيامة رأي عين فليقرأ سورة إذا الشمس كورت وإذا السماء انفطرت». Аьлла, масийтта шайна къематде галахь, бӀаьргаш хьалха дӀахӀоьттина цунна галахь, аша сураташ дешийра аьлла цо. ХӀара Таквири, кхузахь иза самаун шаккъати, ва иза самаун фатарати, кхо сурат хьахийна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царах цхьаъ ду. АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим аьллачул тӀаьхьа: «Иза шамсу куввират». Хьуна, шуна гича, Мухьаммад, хьуна, шуна массарна гича. «Иза шамсу куввират», и малх буй, иза хьарча а бина, хьарчина гича. Цо луш йолу серло, цу нур дӀа а долуш. И хьарчур бу, тӀаккха цо луш йолу серло, цо луш долу нур и дӀадер долуш ду. Бода гӀуттур бу. Къематдийнахь. «Ва иза ннуджуму нкадарат». Седарчий, стигалахь долу седарчий оццул генахь ду боху уьш. Уьш охьаэгначу хенахь. «Ва иза лджибалу суййират». Лаьмнаш, и чӀогӀа долу лаьмнаш меттахдеана, леладаьхначу хенахь. Дайделла, къажбина болу тӀаргӀа санна, иштта бамба санна лелаш дӀагӀур ду уьш. «Ва иза лӀишару Ӏуттилат». Эмкалш яхка йисина цхьа кӀезиг хан бен йоцучу хенахь, 10-гӀа батте кхаьчча, уггара Ӏарбошна уггар дукха дезаш долу даьхни хилла иза. Яхка герга яхана йолу эмкалш хилар. Кеста тӀехь оцу эмкало шура а лур ю, яа хӀума хир ю цунна, кхуьуш йистехьа кӀорни а хир ю цунна. 10 бутт буьзначу хенахь. Иштта еза йолу и эмкалш, дукха хьадисашкахь хьахдо-кх иза. خير من حمر النعم. Аша хьо бахьана долуш цхьа стаг нислахь ма дика ма аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза уггар боху даьхни хилла церан эмкалш. ЦӀе эмкалш. Яхка герга яхана йолу. и оццул а дика ду хьуна аьлла. Оццул дукха езаш йолу и эмкал уккхул дукха дезаш долу даьхни. ХӀинца оцу дуьнен чохь даьхнех уггар дага адамашна дукха езаш йолу машенаш хуьлийла, уьш кхидерг хуьлийла, тайп-тайпана. Уггар цунна йохка-эцар тӀехь дӀайоьдуш долу товар хуьлийла. И санна Ӏарбоша уггар царна дукха дезаш долу деза даьхни хилла и эмкалш, ех герга яьхна йолу, 10 бутт бизар йолу. وإذا العشار, и эмкалш Ӏуналла доцучу тесна йича. Бала хир бац цара царна, тӀебеана бала болх боккха болу дела, сингаттам онда болу дела. وإذا الوحوش حشرت, акхаройш цхьа метте дӀагулича. Акхаройш адам йисте деача дӀаэккхаш ма ю, адам доцчохь Ӏаш ма яц уьш. Уьш караерзалуш ма яц и. Уьш АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа метте хьагулйийр ю-кх цу дийнахь. Мотт вай лелаш долу хьайбанаш-м уьш хьагулдар хала дац, акхаройш хьагулйийр ю-кх цигахь. ХӀунда гуллуш ю хаьий шуна? Вовшах чӀир эцийта. Пайхамарс ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, маӀаш йоцуш болу уьстагӀан, маӀаш йолчо тоьхна йолу маӀаш юй, цунах вовшах чӀир эцар ю цаьрга. Акхаройш юкъа хьайбанашка чӀир эцийча хилча, вай тӀаккха вовшах муха оьцур ю? ТӀаккха тахана нахана зуламаш деш лелаш волу стаг, ша кӀелхьарвелла моьтту цунна? Нахана гӀийбаташ деш, нахана бухӀтан деш, тӀаккха дерг доцург дуьйцуш, нахана юкъахь мотт-эладита лелаш, питанаш деш, тӀе цӀе а кхуллуш. ОхьатаӀош, цуьнгара хьа, гӀийлачуьнгара хьа а йоккхуш. Хьо лелаш валахь хьуна моьттий? Хьайн чӀир оьцур яц и? Калла, хӀан-хӀа. Мотт ца луш хьайбанаш, акхарой ю, акхарой, уьш хьа а гулйина, цаьрга а вовшах чӀир оьцур ю. وإذا البحار سجرت, и хӀорданаш цӀерца хьалатича цу чохь. ХӀордан чохь цӀе летта бохург мел дукха хӀума ду дуй? ЦӀе леттача тӀе хи а тухий, хи царна дӀайойу вай цӀе. А оцу дийнахь, оцу къематдийнахь хӀорданаш дуй, уьш хьалатича, уьш хьалатур долуш ду. Цхьаболу Ӏеламнаха хӀун аьлла? Уьш царна хӀорданаш тайп, масийтта хӀорда бу-кх дуьнен тӀехь. Царна юкъахь пардош ду-кх, цхьаъ малхбалехь цхьаъ бу, малхбузехь цхьаъ бу, кхечахь бу. Океан, море, шаберг юкъа лоцург. Царна юкъера пардош дӀа а даьхна, уьш вовшах хиш дӀа чучу хецаделла, дуккха цхьа хи хилла дӀахӀоьттуш аьлла цхьаболчара. Иштта цхьаболчара иза ший маьӀна доцург, вовшах чучу хьодар ду и хи, юкъе пардош дӀа а девлла. Цул тӀаьхьа цу чохь йогуш цӀе а хир ю цу чохь. Оццул ирча белхаш хир бу къематдийнахь. وإذا النفوس زوجت, синош шех тардохучун царна вовшах тоьхча. Ӏеса нах царна цхьаьна хир бу. Дика нах уьш цхьана меттехь хир бу. Иза дукхахболу Ӏеламнаха аьлла долу маьӀна иза ду. Шех тера бохуш, цундела хьажа веза дуьнен чохь. Хьо хьанца лелаш ву? Хьанца хила лаьа хьайна? Хьо керста нахах тара а велла лелаш вуй, хьо цаьрца цхьаьна гӀаттур ву. Иштта цхьа мешшиний, цхьа хачоьхний, цхьа юьхь тӀе хӀуманаш йихкиний, цхьа сурташ де, керста нах санна лелаш хьо валахь, хьо хаалахь, المرء مع من أحب, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Стага шена дукха везачунца цхьаьна хир ву. يا رسول الله، متى الساعة؟ аьлла. ХӀай Делан элча, маца до и къемат аьлла тӀе а веана цхьа сахьаби, цкъа, шозза, кхузза хаьттича. وماذا أعددت لها؟ أعددت لها аьлча, хӀун кечйина ахь цу денна аьлла, пайхамара жоп делла цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эр ду аьлла, дукха хӀума ца кечйинера ша, АллахӀ, цуьнан элча везар кечйина ша аьлла. Делахь хьо хьайна безачаьрца цхьаьна хир ву, المرء مع من أحب аьлла. Тахана хьо керста нах дукха безаш валахь, хьо цаьрца цхьаьна хир ву. Хьо Ӏеса нах дукха безаш, сакъоьруш валахь, сакъоьруш метта-меттахь жӀов етташ, боьха лелаш, муьйлуш лелаш валахь, хьо хьайн цаьрца цхьаьна хир ву. Амма хьо бусалба нах дукха безаш, элча дукха везаш, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш дукха безаш, царна тӀаьхьа баьхкина мутабиӀинаш дукха безаш, Ӏеламнах дукха безаш, АллахӀ Ӏибадат деш болу Делан гергара нах дукха безаш хьо валахь, хьо цаьрца цхьаьна хир ву. И ду дукхахболчу Ӏеламнаха дина тасса. Цхьаболчара аьлла, وإذا النفوس زوجت аьлча, синош вовшах тоьхча аьлла. Дикачу нехан ялсамани чу баханчу хенахь, церан синош хьурул Ӏийнашца вовшах тохур ду аьлла. Вочу нехан синош шайтӀанашца вовшах тохур ду аьлла. Цхьаболчара иштта маьӀна. Масала, Ӏеламнаха, салафаш далийна тафсира дуьхьал-дуьхьал дохуш дац. Масал ду цара далош. Иза а хила йиш йолуш ду. Далла дуьхьал даьккхина долу маьӀна иза уггар дукхахчу Ӏеламнаха чӀагӀдеш дерг ду иза. وإذا الموءودة سئلت. Дийна йолушехь, дӀайоьллина йолу оцу йоӀиг хеттачу хенахь, بأي ذنب قتلت, хӀун бахьана долуш, хӀун къа долуш йийна аьлла. ХӀун бахьана долуш йийнера цара? Ӏарбой акха хьалха ислам дин дале, жаьхӀил болчу чӀогӀа къиза шога хилла бу уьш. Муьлхха стаг хуьлу шога? Хьажал хьо. Бусалба дин доцуш долу меттехь мел Ӏесалла боьхалш къиза хуьлу нах. Уггар ю бохуш йолу, цивилизаци ю бохуш йолу хьал римхой муха са хӀу лелош хилла? Персош хӀу лелош хилла? Мел къиза хилла уьш? Мел къиза шайн дин ду бохуш, цхьа лелош хилла, обрядаш хилла, цхьа дийна бераш дойуш хилла цхьаболча. ХӀокху дин ца хиллачу меттехь бода ма хуьлу, къизалла ма хуьлу, боьхалла ма хуьлу. ТӀаккха. Оцунна хаьттинчу хенахьа, дийна йолуш дӀайоьллина йолу. Мавъуда хӀунда аьлла? Цара ваъда бохург ду, ваъда шай аьлча, охьатаӀийна бохург ду. Цара гӀум дӀа а хьокхий, оцу гӀум чу уьллий, оцу гӀума тӀеязъеш хилла царна. Мавъуда аьлча, оцу гӀуман езалло охьатаӀийнарг дийна йолуш, охьатаӀийна цу бухьа йийнарг иштта. Цара шен цо йоккхалча эхь доуьйтур ду олий юьйш хилла бах цара. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. ЙоӀ йина хьуна аьлла кхаъ баьккхинчу хенахь, юьхь мах ло церан, Ӏаж ло церан, шен оьгӀазалло сацош, казим, сецош хилар чохь кхехкаш. Оццул къиза хилла жаьхӀил мушрик нах. Я и кхаба ца лууш. Кхаба еш бохуш, юьйш хилла бах цара. КӀант кхаба хӀума дац, тӀегӀуттар ву, тайпана тӀегӀотта а хир ву, диканехь, гӀонехь болх бан а хир ву, къахьега а хир ву, лата а оьшучохь лата а хир ву. А зудчунах пайда хилча, йоӀах пайда хир бац аьлла хеташ хилла. Зудаш сий деш ца хилла цара дукхахьолахь. Маьрша болчарна юкъахь церан зуда буьйш хилла, къе валахь стага, цунна зуда церан йоӀ атта юьйш ца хилла цара. И бехк боцуш дийна йолуш ша дӀайоьллина йолу оцу йоӀанга, йоӀиг хаьттича, хӀун бахьана долуш йийна хьо цара? ХӀунда йийра хьо цара? Вукхарг бехк боккхуш хоттуш ду иза. وإذا الصحف نشرت, вай тӀехь Ӏамалш дӀаяздина долу и тептарш, дика Ӏамалш ерш, вон Ӏамалш ерш, уьш хьадестинчу хенахь, даржийначул тӀаьхьа хӀинца. Вочерш сиджжинехь дехкина ду уьш, дикачерш Ӏиллиййинехь ма ду уьш, юха къематде хьалур ма ду, дикачарна аьтту алур ду, вочарна аьрру алур ду, букъ тӀехь шани. Уьш охьадаржор ду, вайн Ӏамалш карор ю вайна, мел йина Ӏамал карор ю вайна. وإذا الجحيم سعرت. И жоьжахати хьалатинчу хенахь, марсаяьккхинчу хенахь. وإذا الجنة أزلفت. Ялсамани герга ялийначу хенахь, Делах кхоьруш болчарна. Эцу меттехь жоп деана кхуьнга: علمت نفس ما أحضرت. ХӀора дегӀан карор ма ду, ша кечдинарг, ша деанарг. Дика Ӏамалш йинчу шен дика Ӏамалш карор ю, цхьа а кӀезгийна хир яц. Со яьккхина яцахь. Вон Ӏамалш йинчарна уьш карор ю, цо йинчул со яьккхина хир яц. Эцу меттехьа, хӀокху дуьнен чохь вай лелийна долу ша долу хӀума дуй, цунна бекхам эцу меттехь хир болуш бу. Хьо дика лелий, Дала бохург деш, Дала тӀедехкина хӀуманаш кхочушдеш, цо хьарам дина долу хӀуманаш, цо хӀиттина долу дозанаш лардеш хьо леллехь, хьанал хьарам къастош, хьо дикачу нахаца хир ву. Хьо пайхамар асхьабашца хир ву. Амма хьо хиллехь, Ӏеса лелаш, хьанал хьарам ца къастош, цхьана хӀуманна чот пусар ца еш, зуламаш деш, боьха лелаш хьо леллехь, хьо керста нахаца, цара тера болчаьрца хир ву. Хьо леш ша ву. Оццала хӀокху дуьнен чу мел дукха нах баьхна, дийна цхьа а висний ца леш? Висна ма ца висна. Ша ву леш ма ву. إنك ميت وإنهم ميتون. Хьо лийр волуш ву, уьш лийр болуш ву, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамарга. ТӀаккха вай лийр дой хууш хилча, хӀора ден денош вай хеташ хилча, къемат валар вайн герга догӀуш хилча, хьесап герга дохуш хилча, каш герга дохуш хилча, тӀаккха кечам бан хьекъал долу стаг кечам муха бийр бац. Веза волчу АллахӀа оцу Къуръанах кхетар лойла вайна, кхеттачу кхунца Ӏамал яр лойла вайна. Веза волчу АллахӀа ша реза долчу агӀор оцу дуьнен чохь даха деана, цу ваийтина пайхамаран суннат тӀехь лаьттинчарах хуьлуьйтийла вай. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьарам дина хӀуманах гена а дойла, цуьнан дозанаш лардинчарах хуьлуьйтийла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. АллахӀ, ассаламу Ӏалайкум. АллахӀах тешар лах даларх лаций дуьйцур дарий ахь? АллахӀ Ӏазза ва Джалла тешар хьаладолу, хьо АллахӀ бохург дан волавеллачу хенахь. Ахьли сунна вал джамаӀа Ӏакъидат муха ю, кхетам муха бу? Ийман дика Ӏамалш ярца хьаладолуш ду? Ийман хьаладолу бохург хӀун ду? АллахӀах, къематдийнах, эхартах хьо тешар ду-кх иза. Ийман хӀун ду? أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. Хьо Делах тешар, Делан маликашах тешар, Делан элчанех тешар, Делан жайнашех тешар, къематдийнах тешар, къадарах тешар, дика а, вон а Делан ду хаьа, и хӀума. Оцу эхартахь ду-кх и шадолу дуй, ийман хьуна гуш доцург, гуш доцучу хӀуманашех хьо тешар ду-кх и. Хьан и тешар хьала маца долу, хьо Дала бохург дан волавеллачу хенахь, хьо Ӏибадат дан волавеллачу хенахь? Хьо АллахӀ хьехавечу хенахь, хьуна вицвелла вац, хьо цунна тешаш ву. Хьо ламаз дечу хенахь, хьо цунна Ӏибадат деш ву. Ахь марха кхобучу хенахь, ахь сагӀа лучу хенахь, эхартахь хьайна кхунах бекхам хир бу аьлла тешаш волуш бен ма ца ло ахь. Хьо писваьллий, хьуна хаьа хьан ийман лахделлий, хьан эхартахь долу тешам, тешам кӀезгбеллий, хьоьга ца дало иза. Вай эхартан Ӏамал еш мел ду вайн, вай АллахӀ дагавогӀу ийман хьаладолу вайн, Делах тешар хьаладолу вайн. Вай дуьнен тӀехь мел даьлла, дуьнен тӀехь мел долу, и тешам кӀезлуш бу. Иштта шина юкъахь дӀайиза-изаш ду вай. Цундела Дала хьуна делла долу ниӀматаш дуй, могушалла, паргӀатхинна, Ӏилма, ницкъ, даьхни, эхарт даккха хьажа везаш ву хьо. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة. АллахӀа хьайна делла долу муьлхха хӀума дуй, эхарт лахалахь цунца. ولا تنس نصيبك من الدنيا. Дуьнен чохь долу хьайн дахар а ма дицделахь. Хьайн тӀедехкина хьакъ дерг, дегӀан хьакъ дӀало, доьзалан хьакъ дӀало, даьхнин хьакъ дӀало, ден-ненан хьакъ, накъостийн хьакъ, иза а ма дицде боху. Оцу шина юкъахь лаьтташ ву хьо. Цундела табиӀинашах волу Ӏамир ибн Къайс вара боху ву-кх иза. Ша лечу хенахь велха волавеллера боху иза. وما يبكيك, хӀун ду хьо велхаш дерг, хӀун ду ахь сагатдеш дерг хаьттича? أنا لا أبكي جزعا من الموت ولا حرصا على حياة, аьлла хилла боху цо. Валарх кхоьруш велхаш ма вац ша, я дуьнен чуьра дӀаваха ца лууш, и дуьне дезаш, цунна дӀакъаста ца лууш велхаш ма вац ша. Ша хьанна велхаш вуй? Буьйсанна деш долу тахӀажжуд дац, оцунна сагатдеш ву ша. Марха кхобуш хенахь шен хьаглуш хилла легаш дац, оцунна а сагатдо ша. И Ӏамал дӀахедачух шийгара. Оцу дуьнен чохь и Ӏибадат дечу хенахь шен хуьлуш болу синтем, эхартахь шен карон дерг, и хӀуманаш ша дӀахедачу ву аьлла велхаш ву боху иза. Хьо мел чӀогӀа хьо дуьнен тӀехь и дарх, хьуна Дала яздинчул совдаьккхина, хьуна цхьа хӀума кхочур дац хьуна. Хьо мел чӀогӀа Ӏибадатан тӀеверзи, хьуна Дала яздина долу рицкъ хьан кӀезигалур дац хьуна. Хьадисул къудси чохь АллахӀа боху болуш: Суна Ӏибадат деш дуьнен генаваьлларг вуй, ша и дуьне, нуьцкъаш цунна тӀаьхьадоуьйтур ду ша, цунна муьтӀахь дийр ду ша. Хьан юккъехь вехаш хилар, паргӀато дӀахӀоттур ду ша, цунна паргӀат хир ву иза. Амма шен Ӏибадатан ледарло еш, дуьнен тӀехь ваьлларг, ша дуьненга ваца войтур ву иза. Къоьлла дӀа а йоккхур яц цунна, вузар вац, Ӏебар вац иза. Мел дукха и цу тӀехь вара. Шен яздинчу сов даьккхина цхьа хӀума сов дер дац цунна. Иштта вай дахар. «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها». Хьайн доьзалг ламаз де олуш хилалахь, я хӀей Делан Элча. Хьо цу ламаз тӀехь лаьтталахь, «لا نسألك رزقا», ризкъ оха хьоьга ца доьху, ризкъ оха латтош ду хьуна. Хьуна Дала яздинчул сов даьккхина ризкъ хьо кхочушдахь, мел чӀогӀа къахьегахь хьо, хьайн эхарт а дитина, ламаз а дитина, суннат а дитина. Массо а ведде, хьадде новкъахь воьдуш, вогӀуш, я дийнахь дан а ца, буьйсанна дӀаваха чу вогӀуш деш дечо. Хьо иштта хьо лелаш валахьа, хьуна хаалахь, хьан дахарна цхьа а мах бан а бац хьуна. Хьо ламаз лардеш вацахь. Хьо Къуръан доьшуш вацахь. Хьо пайхамаран суннат тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нисвала гӀерташ вацахь. Хьо Ӏибадат деш вацахь, хьан дахар эзан дуьйцуш ду хьуна. Амма хаалахь, хьо хьайн Ӏамалшна дуьхьал кхетар волуш хьуна. يا أيها الإنسان, хӀай адам, إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. Хетта хахкавелла хьайн Ӏамалшна дуьхьал, хьайн АллахӀана дуьхьал кхета воьдуш ма ву хьо. Хьайн Ӏамалшна дуьхьал кхета воьдуш ма ву хьо. Вай карахь хӀума дац, хан дӀайоьдуш ю. Цундела хила салавша, Ӏуьйранна малх хьалабаьллачул чу буззалца Ӏибадат деш, буьйсанна хьалагӀуьттуш, тахӀажжуд деш. ХӀунда деш ло цара? ХӀара хӀинца тахана вай кхана ца хаьа шена. Шен карон дерг иза бен доций хаьа цунна. Ялсамани чохь, ялсамани яьккхича кхачам бац, лакхара Фирдавсул АӀла пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашца хила лаьа царна. И ду дахар. И бу синтем. Цундела хьалха Ӏеламнаха зухд жайнаш хӀунда яздеш ло цара? Дуьнен дӀатасар. Имам Ахьмада яздина, Ӏабдулла ибн Мубаракас яздина. Дукхачара яздина. Окхунна хӀун мах босу? ما لي ولدنياهم, имам Ахьмада. ما لي ولدنياهم. Ша 10 шарахь шена Ӏазап дина, 10 шарахь шена Ӏазап дина. Кхаа халиф ву. Халиф, бусалбанех халифаш бу уьш. ШариӀатца хьукам деш, керстанашца гӀазот деш, бусалбанашна тӀегӀуьттуш болу нах, Къуръан кхоьллина ду бохуш, цара и греческий философи, Ӏарбо матта яьккхина, и питана нехан дин кхетам галбоккхуш, лелачу хенахь. Имам Ахьмад юха ца ваьлча, Дала къинхетам бойла цунах. Кхо бусалбанийн халиф велла цунна Ӏазап деш. Маъмунас Ӏазап дина цунна, дӀаваьлча МуӀтасимас Ӏазап дина цунна. И вон МуӀтасим, ва МуӀтасим аьлла, сан зудчун мохь тоьхначу хенахь, дӀогара римхойш хин, хӀей, римхой жӀаьла. Ахьа и зуда хьан ца яийтахь, ас эскар доуьйтур ду хьуна, церан хьалха болчеран бергаш хьалатта тӀехь долуш, хьалатта тӀехь йолуш, тӀехь болчеран бергаш салатта тӀехь болуш, оццул дукха эскар доуьйтур ду, сиха хьан яийталахь зуда аьлла. Оццул бусалбанашна тӀегӀуттуш хӀума делахь а, кхетам галбаьллачул тӀаьхьа иштта гӀуллакх. Цо Ӏазап дина, гӀаж йиттина, дукха ницкъ бина. Цул тӀаьхьа церан веана Васикъас ницкъ бина, церан жималла. Цул тӀаьхьа и кхозлагӀа веллачул тӀаьхьа 10 шарахь. Мутаваккил Ӏалаллахь веана хилла, АллахӀна тӀе тевжинарг аьлла цӀе йолуш. Иза ахьли сунна хилла. Цо имам Ахьмад тола вина, ас Ӏазап кӀелхьарваьккхина. Цул тӀаьхьа, хӀора шарахь, цул тӀаьхьа паргӀат ваьккхинчу хенахь, 1000 динар даийтина хилла цо цунна. 1000 динар деши монета дуй, цунах цхьаъ до и. Динарах цу хенахь стагана хӀусам эцалора, оццул дукха ахча дара иза. 1000 доуьйтур баха цо шуна. Имам Ахьмада хьаоьцуш ца хилла иза. Ша цу чу кхайкхинчу хенахь, цу чохь латахь яам ца йиъна цо аьлла доху цигахь. Цул хьалха Маъмун паччахь, Маъмун хӀоттале, ХӀарун Рашид веллачу хенахь, Амин дӀахӀоьттинчу цунна даьхнаш дӀасадоькъучу хенахь, даьхни хьа ца яхьа, хьа ца эцнера цо делла. Шен хӀун де аьлла луш ду иза? Ӏеламнаха юкъе къастабина даьхни хӀунда луш ду? Массо а умматана луш ма дац аьлла. Цундела оцу Мутаваккилс 1000 динар шена даьлча хьа ца эцна цо. Шена хьалха 10 шарахь ша лайниг бала бац шена, хӀара бу бала шена олуш хилла баха цо. ХӀара бу бала аьлла. Уггар халчу аьттачуьра, холчу зерине ваьлла ша. ТӀаккха уьш кочарца бу хьаэцча, дӀасадаьккхина баха цо. Багдадехь болу къечу наха. Юха шолгӀа баьхкинчу хенахь юха а даийтина. Шена хьашт вац аьлча, шена ца догӀу аьлча. Хьалха санна дӀадоькхур ду аьлча, хӀан, со шу белла вац, шу даьхни дӀасадекъа аьлла цо. ما لي ولدنياهم аьлла. Со хӀун дан вал, суна хӀун дан оьшу церан дуьне? Олуш хилла баха цо, сайн хӀун дан вал? Имам Ахьмад яхь, цундела имам ахьли сунна висний висна. Къемат де даллалц имам ахьли сунна аьлча висар ву иза. Иштта имам Дарил ХӀиджра аьлла имам Малик висна. ШафиӀи висна, Бухари висна. ХӀунда аьлча дерг оцу Ӏилманца Ӏибадат хилла. Эхарт даккха гӀерташ хилла шайн Ӏилма. ليس العلم ما حفظ аьлла ШафиӀис. Дац Ӏилма дагахь Ӏамийнарг, ولكن العلم ما نفع аьлла. Ӏилма ду хьуна пайда белларг ду хьуна аьлла. Хьуна Дала хьанал динарг, хьарам динарг ахь Ӏамийначул тӀаьхьа, и хьанал динарг, хьарам хьо деш вацахь, хьан илм дуй, хьуна дуьхьал догӀур долуш ду. Хьо уггар хьалха цӀе латор ю къематдийнахь. Уггар хьалха. Вай массарах вай иза леладахь, АллахӀ лардойла, Ӏалашдойла вай. Эхарт лаха аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьайна Дала делла ниӀматах эхарт лахалахь, дуьне ма дицделахь. Цундела кхетамаш чӀогӀа хӀунда хилла, оха коьртачохь цхьа энциклопедиш хилла церан коьртачохь. Мичара даьлла Ӏилма? ВакиӀ ибн Джаррахье хаьттинчу хенахь, цуьнан ШафиӀи шайх ву и, Ахьмади шайх ву иза, Куфехь хилла ву иза, факъихӀ, мухьаддис волуш. «ما رأيت في يدي كتاب», буйнахь иштта жайна гина а дац шена цунна. Жайна цунна оьшуш а дацара. ТӀаьхьа. Цунна ша дуьхьал дагахь дара. Ша мутаӀеламца хаьттира, муха Ӏамалора хьоьга? «ما سمعت شيئا إلا حفظته», аьлла. Шена хезна долу хӀума дагахь ца Ӏамош ца Ӏаш ша. «وما حفظت شيئا إلا عملت به». Ша дагахь хӀума Ӏама ца до, цуьнца Ӏамал еш бен, аьлла цо. ТӀаккха коьртачохь муха дуьсура хьуна, хьан мел хезнарг коьртачохь муха дуьсура хьуна аьлча? Ас хьайга бохург дича дан воллу хьо, аьлла цо. Воллу ша аьлча. «يا بني اترك المعاصي», къинош Ӏаддита, къинош Ӏаддита. Ӏуьйранна сарралц Ӏибадат деш волуш хилла иза. ДӀаваьллина дечиг санна вара и ламаз деш волчу. И ду дахар, и ду вайн карон дерг. Амма хьанал, хьарам ца къаьсташ, дегӀан лаамашна тӀаьхьа а доьзна лелаш дуй? Вайн меттиг дика хир яц эхартахь. ХӀара садоӀа дуьне дац хӀара. ХӀара дарул Ӏамал ду, ибтилаъ ду хӀара, къахьоьгу хӀусам ю хӀара. Вайна тахана чӀогӀа цхьа ша вига тахана ахчана дуьненна тӀаьхьаваьлла ма ву тахана. Ша вига вехаш хила лууш ву. Ша вига вехаш хила ма вац, маьчӀа тӀаьхьа доьлча. Тахана массо а и даьхни хилчахьана кхин хӀума оьшуш дац-кх вай. Дин вайца бала а бац, и второстепенно ду, лахахь ду. Даьхни ду шадерг хьалдаьлларг. Оцу даьхнино вай кӀеза юьргӀата кӀелхьардохур дац шуна. «ما أغنى عنه ماله وما كسب». Абу ЖахӀал кӀелхьар ма ца, Абу ЛахӀаб кӀелхьар ма ца ваьккхина цо. Цуьнан даьхни, цуьнан доьзал шен цхьа а пайда ца белла цунна, лур бац цунна къематдийнахь. «المال والبنون زينة الحياة الدنيا». Даьхни, доьзал, дуьнен чуьра хазалла ша хазалла ю шуна, цхьа кӀеза заман чохь пайда а оьцу дӀайолу шуна. ХӀун юьсур ю вайн? «والباقيات الصالحات». Дика Ӏамалш юьсур ю вайн эхартахь. И ю вайн каронерг. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату, шега харжам ма бира дуьнен, къематдаллалц вехар ву хьуна дуьне харжа, хӀинца дӀакхелха хьо аьлча. АллахӀа дӀавахар хаьржира ша аьлла-кх цо. АллахӀа дӀаваха. «ولو أرحت نفسك», аьлла цхьа салафаша цхьаьна хаьттинчу хенахь. Ӏибадат деш, къахьоьгуш хилла иза массо а хенахь. Ткъа жимма хьан дегӀ садаӀийта аьлча, «راحتها أريد», цуьнга садаӀийта гӀерташ лелаш вай ша ма олуш хилла боху цо. Эхартахь доӀа ду сан. Имам Ахьмаде хаьттинчу цунна яздеш, Ӏилма яздеш, мутаӀеламаш гӀало: «يا أبا عبد الله، متى الراحة؟» аьлла, сан маца доӀа вай бохуш, Ӏаяздечу хенахь. Ялсамани чу ма кхаьчча доӀа ду вай сан олуш хилла боху цо. ХӀара къахьоьгу хӀусам ю хӀара. ХӀара сакъоьру хӀусам яц шуна. Мел чӀогӀа хьо сакъоьрча, мел къоьрур ю хьо. Дуьнен чу воккхачу хенан чохь бен къоьрур дуй хьо? ХӀу, хьо мел чӀогӀа сакъоьрча, хӀу, хьо жима ву. 30 шо кху, цул тӀаьхьа хьо къанлуш ву хьо. Цхьа хан яьлча, юха шайга яа ца ло хьоьга, шайга йиъча мага ца мега хьуна. Шайга тӀейоьхча хаза ца хета хьуна. Меш охьаэга хьан. ГӀертам гӀерта, цу чу шайга чу тоьхна, хьалтоьхна, кечдала гӀерташ. Хьо адам, хьан хан дӀакхетархьамачул тӀаьхьа хьо хазалур вац. Хьайн хазалла, хьайн юьхь Ӏибадат деш хазъе. Хьайн гӀиллакх хазде. Хьайн цӀеналле царна хаза хила. ХӀунда бац? ХӀунда бац хаза хьекъал долуш, Ӏилма долуш, Делах кхера долуш, баккхий Ӏеламнах хӀунда бац вай? ХӀунда ца кхиадо вай бераш Ӏилман тӀехь? Вай бераш хьанах тарло? Тхо хӀу ю ца уша, цхьа тӀехь хачеш йоцуш лелаш болу нах бац, керстанах хьала а бевлла, керстанахана шайн тӀехь ставкаш йойтуш лелаш болу нах. Уггар хьанал боьха мел дерг лелаш бу. Оьцарах тарбан кхиуш бу-кх вай. Валлахи, и вон суннат дитинарг вуй, «من سن سيئة», аьлла пайхамара, вон некъ боху, шен вон некъ бити шен тӀехь. Цунна яла, и бекхам хир бу цунна. Цунна тӀехь мел боцучеран бекхам хир бу цунна. Дика суннат юкъадаьккхинчун, и суннат дар яла хир ю цунна, некъ дӀакхиар. Нах, цунна тӀехь мел боцу яла хир ю цунна. Цунна шен ял кӀезга ца луша. ХӀунда ца кхиадо бераш Бухарехь тара? ХӀай сан жима, хӀай имам Ахьмад, имам Ахьмадан нанас олуш: «يا ولدي، أريد أن تكون علما من أعلام هذه الأمة». Оха уммате цхьа маяк яц, нах пӀелг хьажош болу, седарчех цхьа седа хилийта лаьа шена хьо олуш. Хиллий цунах, хилла ма хилла. Бухари бӀаьрзе хилла боху и дуьнен чу ваьллачу хенахь. Цуьнан нанас доӀанаш дора боху, я АллахӀ, кхунах Ӏелам стаг ма воьллара ша, хьалаву кхунна бӀаьрса бохуш. Иштта жайнаш чохь хьахдо иза, хьаделлара цунна бӀаьрса. Мила хиллера цунах? «ما سبق البخاري رحمه الله غيره إلا بالحفظ», олу Ӏеламнаха. Кхечарел и хьалаваьккхина, цо хӀума дагахь Ӏамадар бен дац, а дагахь хӀума Ӏемаш ма дац, хьо къинош хьаьрчаш хилча. Имам Малик, Дала къинхетам бойла цунах. Седарчий ду-кх уьш. Къемат даллалц уьш хьахинчу хенахь, Дала къинхетам бойла эр ду-кх вай царах. ДоӀанаш до-кх царна. Цаьрга хӀун вайн хьан мел кхаьчна Ӏилма дуй, царна ял дӀаязъеш ю. Муха кхаьчна иза? ХӀун бу, хӀун ду те салафши дешнаш чӀогӀа Ӏаткъам беш хӀунда хуьлу, тӀаьхьабаьхкинчеран хӀунда ца хуьлу аьлча? Салафш шаьш олуш долчунна Ӏамал еш хилла дела. Ваки, ас и дош олучу хенахь, ас бохург дан валло аьлча, вал аьлча. ДӀа ма елла сан. Сайн сан Ӏемаш беш лоху со, хили? Последний, одна минута. Мича вара со, хӀун дуьйцуш вара со? ВакиӀ, Дала къинхетам бойла цунах. Шайх, цо имам ШафиӀи, ВакиӀ ибн Джаррахь ар-Руаси, Дала къинхетам бойла цунах. Цо аьлла долу дашнаш нахана дагахь хӀунда кхета? Имам ШафиӀис аьлла дашнаш дагахь хӀунда кхета? Ша аьлла долу дашнашца Ӏамал еш уьш хилла дела. Хьо ас бохург дан валло хьан аьлча, валла ша аьлча, Ӏесалла Ӏадита, чӀогӀа Ӏесалла генаваьлла хилла иза. Юха дӀаяккха яьккхина. ДӀадерзадо вай. YouTube чохь сеца. Хаттаршна жоп ло, цо тӀехь тӀом бийр бу вай. Вчера говорил чувак. ДӀадерзаде боху. Зачем? Чей? А? Дил. Тхан дуьхьал даьлла. Полностью? Дуьхьал даьлла чӀогӀа. Так, мича кур весу. И каро ца веза. Собар, поиск чохь хӀур-кх иза. Чу елас. День рождения мегаш доций хууш доллушехь, цхьа де тӀех я кхин де билгалдаьккхина, оцу бахьанца нийят долуш нах вовшахтоьхна, яа ма яйтар муха ду? И жуьгташа деш хилларг ду-кх. Жуьгташа деш хилла, кхин цкъа а бохуш долун дац. Цаьрга субботехьа чӀераш шорта хьадохуш хилла царна. Хьадохуш хилла царна. И ма лаца аьлла хилла ала уьш зуьйш. Цара хӀун деш хилла? Пятница чу а юьллий, сетка. Суббота дика хьаладузди, воскресенье хьайоккхуш хилла бах цара. ДӀатоттуш. Изза ду-кх иза. День рождения дазуш ваьа, де тӀехь а долу, и цхьа де хьалха тӀехь де нах ховшато. ХӀун дан волла хьо цунах, день рождения, хӀун мича кхача волла? Хьан де, цхьа шо хьайн дахаре, цхьа шо дуй, дӀадаьлла аьлла дазуш вуй хьо? Хьо цхьа шо кашан гергона аьлла дазуш вуй хьо? ХӀун цхьа даккхий Ӏамал шина а хьо самукъадаьлла? Хьо цига вига. Хьо чӀогӀа самукъадаьлла, хьо ялсамани чу кхаъ баьккхина хьо дӀакхочуш ваьлла. Вай, субханаллахӀ, кхин дан хӀума дац хьан? Вай нах сагӀина хӀума ло хьо, гергарчу нахана, и чу а кхайкхий. И доцучу кхин долу дийнахь сагӀа даккха, миска нах чу кхайкха. Вай дахарш, вай ялсамани чу, жожагӀате чу миска кхочуш хууш ма дац вай. Вай валарна герга доьлхуш дай, хӀора де мел долу, хӀора шо мел долу. ХӀунда тарло вай керстанах, хӀунда тарло вай царах тера, хӀунда гӀерта вай, мича кхача гӀерта вай? АллахӀ реза хир ву вай хӀуманаш лелийча. «من تشبه بقوم فهو منهم». Цхьа къомах тарвелларг царах тера ву, цаьрца къематдийнахь гӀоттур ма ву. ХӀунда кхин дан хӀума дан бусалбанех, марха дац хьуна, марха доцучу хенахь даздехьа. Марха, гӀурба даздехьа. Пятница, рузбан дийнахь. Хьайн чу гергара нах, берашна хӀуманаш эца дехьа, хӀума дац. Бусалба дино хӀоттийна долу Ӏийд дуй, и Ӏийд даздара суннат, ял ю хьуна хуьлуш. Цигахь хьан дийнахь самукъадала дезаш ду ахь, самукъадаларна, хьан доьзална, гергарчунна самукъадаккхарна ял ю хьуна хуьлуш. Эфиопский лайш маьждиг чохь и копьёш ечу ловчу хенахь уьш. Асхьабаш шовба дагадеана-кх. ذروهم أو اتركوهم, Ӏадбитийша уьш, فإنه يوم عيدهم, хӀара церан Ӏийд де ма ду, самукъадолу де ма ду, далийтийша церан самукъа аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза шарӀо билгалдина Ӏийд ду. Ӏайшатин цхьаьна хьажа лиъча, радияллаху анхьа, хьажийтина цо иза. أشبعت аьлла, Ӏаббий хьо, Ӏаббалц хьаьжний хьо аьлла цо. Амма керстанаха лелош долу хӀуманаш хӀун дан лелош ду? Стенга самукъадолуш ду? ХӀун ду вай самукъада? ТӀаьххьара оцу заман чохь самукъадала хӀума дан ма ду вай шорта? Дойуш, бераш, миска нах, бусалба нах охьахьокхуш болуш. Вай чӀогӀа самукъадала хӀума дан ма ду вай? Вуьшта хуьлу майрачо даим атта хеташ, шена ахча духкуш, еза шена езарг а оьцуш. Аса ахча аьлча, ахча дац хьайн нене деха бохуш, 3 шо хаьттачул кӀантах леташ, даиман унижать деш, хӀун дан деза ша боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «خيركم خيركم لأهله», шух дика верг шен доьзалца дика верг ву аьлла. Шух дика верг шен доьзалца дика верг ву. «وأنا خيركم لأهلي». Со шух уггар дика шен доьзалца дика хуьлуш верг ша ву шуна аьлла боху цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийнахь шен асхьабашца хиъна Ӏаш волуш, Ӏайшат, радияллаху анхьа, Ӏайшат йолчу хьалха иза. Вукху цхьана зудчо йина яа ма яийтина хилла-кх пайхамар шен асхьабаш хилча, царна цхьа. Пайхамарна дуьхьа кхаьчна хир бу аьлла яийтина хилла юкъа цо иза. ТӀаккха яхьаш веана хилла церан. Ваьхьаш веанчунна цо тӀара тоьхна, бухара куьг тоьхна, Ӏайшат, и кад лаьтта, каг беш, яамаш дӀайистухуш, боккха къурд эккхийна. Ойла е, хьо хьайн накъосташна чохь а волуш, хьан зудчо иштта хӀума дича. Мел чӀогӀа цхьа йоӀарчу хӀотталла дуй, дуй. Хьо хьан дош, хӀинца вайна вай муха ду, хьо таг ца хета цунна эр дара, кхой дарий? Хьан дош ца яьхьна, ша яхьа дела дина аьлла. Цхьа цунна цхьа нахана хьалха тӀекхетар вара цхьа цуьнга. А пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай аьлла: «غارت أمكم، غارت», аьлла. Шу нана эмгаралла хьалетта шу нена аьлла. Эмгаралла меттах даьлла шу нена аьлла. Вела а велла, ваха хиъна. Цхьоп, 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 хьагулъе волу кхиам. Хьагулъе. Да яа вай цхьаьна, хӀума ца хилла шуна, цӀена ю шуна ара бу. Ахьа, ахьа догӀун долу тарелка дуьрий, тхо хьайнехки. ДӀадохьа хьайниг дӀалур ду ахьа цунна аьлла. «استوصوا بالنساء خيرا», аьлла. ТӀаьххьара ша хьаьж дечу хенахь, и хьаьж динчул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату, дукха ваьхна а вац. ШолгӀа шаре ваьлла а вац. Уггар ша сагатдеш долуш хилла цо цигахь дуьйцу, цигахь зударшца дика хилалаш, дика хила бохуш вовшах весеташ делаш аьлла. ТӀаккха хьан нениг деха боху дош ма дац. Цу нанас кхаьбна йиш яц, хьоьга еана ма ю иза. «وأخذن منكم ميثاقا غليظا». Шуьга уьш маре болчу хенахь чӀогӀа йолу чӀагӀо ма яра шуьгара хьаэцнарг. И кхаба лела еш вац цо хьаэцна хилча. Цуьнгара схьа даьлла хӀума дацахь. Хьайна ца доӀуш хилча, цуьнгара даийтахь, доьзалгара даийтахь, хӀун ду иза? Ненага деха боху дош дац иза. Къонахчо иштта къамел дан ца деза. Къонахчо иштта къамел дийр а дац, ненага деха боху. Хьо ву и кхаба еш верг. Хьан кара хьаелла йолу аманат ду иза. АллахӀа барт бойла, барт цхьаъ бойла, АллахӀа шадерш а суннат тӀедерзадойла вай. Пальто чухула хеч юхий. Пальто чу хеч юхий. ТӀехула хиджаб. Ша хиджаб леладо бохуш зудабераш, АллахӀ, цуьнан элчан неӀалтах хьакхалуш дуй, царна тӀаьхьа хеч юху гуш хилча. Хеч юхара, цхьаболчу Ӏеламнаха, цхьаболчу Ӏеламнаха хеч юхар дац, зудчо хеч юхара, шен чохь а ца магийна. Ибн Усаймин ву-кх и ца магийначарех. Шен майрачун кеч луш шен чохь хеч юха ца мега боху цо. ХӀунда аьлча: «لعن الله المترجلات من النساء بالرجال». НеӀалт аьлла бу зударий боьрша нахах тарлуш болу аьлла. Иштта неӀалт аьлла ду зударий шех тарлуш болу боьрша нах аьлла. И хӀума цу заманчохь царна чӀогӀа тешам, ташам хир дарий, оха заманчохь ман шадерг гуш ду дуьнен тӀехь керстанаш мел лелош дерг. Боьрша стаг зудчух тарвала гӀерташ валахь, зуда боьрша стагах тарвала гӀерташ, царна неӀалт аьлла ду. Цундела цхьаболу Ӏеламнах чохь а ца магийна, чохь а даьш хеч юха. Цхьаболу Ӏеламнах, и чӀогӀа дуй, гӀийр дуй ца дуьйцуш, и цхьаболу Ӏеламнах иштта аьлларш бу. ШолгӀа, зудчунна духар муха хила дезаш ду? Дуьххьара шуьйра хила дезаш ду. ШолгӀа, чекх са гуш хила дезаш дац. КхозлагӀа, тӀе бӀаьрг хӀуттуш хила дезаш дац. Иштта хила дезаш ду иза. ТӀехула, варца, пальто а юьхьана, чухула хеч юьхьана елахь, и хеч юьхьана хууш хилча, иштта неӀалт аьлла кӀел йогӀу аьлла хала ду, иштта аьлла хӀуттахьара дац, делахь а ца лелийча гӀоле хир ду. Ца лелийча хьиджаб юьхьана хьо дӀакъовлаелахь, елахь, хьан духар тӀе бӀаьрг хӀуттуш хила ца деза. Хаза шуьйра хила деза духар. Иштта боьрша нахана ду. Боьрша нах буй вай, тхан зударш буьйцу, боьрша нах тхан ма бу. Ша пхьарс тӀе баьккхиний, там, футболка тӀе охьатаьӀча букъ гуший. Хьайниг дац, хьо вац, хьо Ӏоврат къайладаьккха. Тахана зал чу ван тренировкин дика ду, хьан могушалла хилча хазахета, المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف, чӀогӀа бусалба стага гӀийлачул дика ву АллахӀан гергахь, цунна дукха пайда болу иза ду. Делахь а пайхамар духар, Ӏалайхиссалам, шуьйра хилла. ТӀелетта футболка юьхьана ца лелла ван иза. ТӀелетта духар юьхьана ца лелла ван. Оцу боьрша наха зударшка дӀахьажа хьарам ма-хиллара, оцу зударшна а ду боьрша нахе дӀахьажа хьарам. «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم». Боьрша нахе дӀа а, бусалба божаршка дӀа а, шайн бӀаьргаш хьулде. «وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن». Иштта бусалба нехан зударшка ала, шайн бӀаьргаш хьулде, боьрша нахе дӀа ма хьежа. ТӀаккха хьо окху тӀелетта хӀума а чӀагӀвелла лелаш волу хьуна а къа хуьлуш ду, зударшка, хьо дӀахьоьжуш болу зударшна а къа ду, хьуна а ду и бахьана даьккхина. Иштта зударшна а ду кечъелла тӀелетта хӀума а лелаш волу зуда, араялар цунна а къа ду, цунна тӀехьоьжуш болчарна а къа ду, фитан деш ю иза. Уьмнаш вай лару дезаш ду. И шахӀваташ дац, и дегӀан лаамаш бу, и дегӀан лаамаш. Хьо бӀаьргаш царний хуьлуш бу ша долу и фитан. Хьо дуьххьара дӀахьожу, цул тӀаьхьа ойла йо, цул тӀаьхьа цхьацца некъаш лелабо, тӀаккха хьарам метта чу вужу. «ولا تقربوا الزنا», зинан герга а ма ву аьлла. Герга вахча адам сацалуш дац. Адам гӀийла ду. «وخلق الإنسان ضعيفا», адам гӀийла кхоьллина ду. Салафаш цхьаъ ма аьлла, «أمام النساء», зударшна хьалха аьлла цхьаболчара. Адам гӀийла ду. Цундела и шахӀваташ меттах догӀуш долу дуй, хӀуманаш уьш ца ларвала шарӀо лардина вай. Генавала веза. Цундела дуй общениш, къамелаш дар, телефонаш чу къамелаш дар, дукха дар. Дукха тар ца дара аьлча, хьо сиха гӀуллакх чекхдоккхуш валахь, чекхдоккху ахь, дийца лууш дерг хьахинчул тӀаьхьа кхидӀа дика а эрна ду, хьарам ду, цунах цхьа беркат ца хуьлу. Довза деза, там, уьйр лаца еза, безам хила, безам, зуда ялале болу, хьалхе болу безам шайтӀанера бу аьлла Ӏеламнаха. Безам ялийначул тӀаьхьа бен хуьлуш бац. Хьайн хьаналчунца бен. والله تعالى أعلم وأحكم. ЦӀа чохь берийн игрушкаш ю, дехкан сурташ ду. Иштта чу маликаш догӀур дуй, ламаз цхьа зехар дуй. Делахь, дехкан сурташ делахь, догӀур дац маликаш. Ламазам кхочуш хир ду хьан, дина аьлла дӀаяздур ду хьан. Амма и сурташ, дехкан сурташ дарий, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша валла герга визан ваханчу хенахь, цуьнан хӀусамнаной Умму Хьабибай, Умму Саламай, цу шинна дийцина, пайхамар дийцина хилла цара. Уьш шаьш цигахь Хьабаш, Эфиопехь долчу хенахь, жӀардин тӀехь ма хилий, церан и церковша чохь иштта и Мария бохуш йолу, и церан Мария олий цара, Дева Мария. Цуьнан сурташ дара, цу чохь чӀухаза кечйина дара аьлча, ша цомгуш вала вижинчу хенахь, Ӏайшас боху: «قال في مرضه الذي لم يقم منه», аьлла. Ша вала вижина, ша цомгуш хилла, ша валле, ша хилла волу цомгуш хилла волчу хенахь, оцу цамгарах ша хьалагӀаьттина воцуш волу цамгар юй бах цо, ша бахьана долуш велла. ХьалатаьӀа, корта хьалатаьӀна элар бах цо: «لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور هؤلاء», аьлла цо, «إذا مات فيهم الصالح». И дика стаг шайна юкъера веллачу хенахь, аьлла цо. ТӀаккха цуьнан сурташ дохкар цара. Уьш биц ца барийта. И сурташ яхна цул тӀаьхьа цхьа хан ялале Ӏибадат дора цара. Цу вукху риваятехь: «لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد», аьлла. Дела, «لعن الله، قاتل الله اليهود», аьлла. АллахӀ хӀаллакбарш аьлла, уьш маьӀна долу цунна. Яъни неӀалт хилар маьӀна долу цунна. Жуьгтий жӀардин тӀехь болуш. Шайн пайхамарш беллачул тӀаьхьа церан кешнаш яха маьждигаш дина болу. Ӏибадат лелош. Ша вала вижинчу хенахь, цомгуш волчу хенахь инкарло ца йина, цаьрша ца йина сурташна. Дехкан долу сурташ боху вай. Дехка чохь са долуш буьйцу адамаш далахь, акхаройш далахь. Амма цхьа природа делахь, кхин делахь, и дац цигахь дуьйцург. Чохь са долуш ду цигахь дуьйцург. Игрушкаша, сингаттам бу игрушка. Цхьаболчара магадо уьш, цхьаболчара ца магайо уьш, цхьаболчара корта ца хилча, юьхь тӀе гуш ца хилча, иштта къастамаш бу цигахь. Муха делахь, ламаз деш, Ӏибадат деш долчу чохь ца хилча гӀолехь ду-кх уьш. Хьуна ца лаьа хьан ламаз деш, хьан маликаш даьхкина, цара тоьшалла деш, хьан синтем хила, хьан АллахӀ Ӏибадат деш, хьан тахӀажжуд деш, хьан витр деш, хьан Дела хьехош, хьан Къуръан доьшуш, хьан чохь хила ца лаьа хьуна, беркат долуш. ТӀаккха уьш лардича гӀолехь ду. ХӀинца тӀаьххьара кхо хаттарна жоп делла дӀадерзадо вай. Ши ког лазийна перевязка йина дӀабихкина хилча, цунна тӀехула масхьа дан мегар дуй? ХӀаъ, хьо йила езаш йолу меттиг ярий? И юьллу ахь ламаз оьцуш, куьйгаш, корта, массо а мила. Йихкина ламаз оьцуш йолу меттиг когаш тӀе кхочу ахь, уьш Ӏад буьту ахь. Амма юха цул тӀаьхьа хӀун до ахь? Царна чӀогӀа жима куьг дай, куьг хьокхуш тӀехула, куьг хьокху ахь, цул тӀаьхьа, я ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа лаьтта ши куьг тухий, юьхь тӀе хьокху ахь, юха куьг тухий, куьйгаш хьокху ахь, иштта тайма доккху ахь. Тайма хьан деш ду ахь? ДӀа ца кхаьчча метте. Царна дӀа ца кхаьчча метте, царна тайма до ахь. Хи дӀакхаьчча доцу цига. И тайма царна бекъа цу когашна боху ма дац, дина тайма дан ма дезара, тайма до ахь. ШафиӀи мазхӀабехь шозза тухий, юьхь тӀе хьокху ахь, тӀаьхьа шолгӀа тоьхча, окху куьйгаш тӀе кхаччалц хьокху ахь. Лаьтта чан юй цу тӀе латте. ДӀабихкина болу фарз меттиг юй, цунна ца кхаьчна хин, и дӀанисдеш. Хьайна цхьа къа дан дагадеъча, муьлхха аят дагадаийча дика хир ду. АллахӀ дагаваийта, хьо Ӏелина гӀала, хьо Ӏеса хьанна хуьлуш ву, дагадаийта боху цара. Хьан деш долу къа дуй, жима дуй, доккха дуй, цунна ма хьажа, хьо хьанна Ӏеса хуьлуш ву. И дагадаийта деза-кх. Лаьттанаш, стигланаш, кхоьлланаш кхобуш ву, уттал ницкъ болу АллахӀна Ӏеса хуьлуш ма ву. Хьан валар дагадаийта, эхарт дагадаийта. Россехь вахтехь цара обедан цара луш долу жирг даа мегий? Цара урс хьокхуш далахь мегар ду. Цара урс хьокхуш далахь. Европехь болчара ток тухий тӀаккха хьокху боху урс. Россехь болчара ток туц туху суна ца хаьа. Цара урс хьокхуш далахь, ахьлу китабийн даа мегаш ду. Урс хьокхуш цара дацахь, тӀаккха ца дича гӀур ду. Вот о том бой. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.